World Environment Day nimita ujar thaba khaktana environment ase kanba ngamloi mioiba aikoina environment ase da sokan bayaba thabak sing thariba se lepa mathau tai haina Rajya Sabha ki MP ining thaule semba sana jawbana fongdorakle wafam asing ase kanglei khunung isai khunfam len nasindana Imphal East District ki manung chana leiba ising Thembi Mapal Village tapang thokiba World Environment Day ki thoramda fongdokibani sana konung utra sanglen gi angom ningthau poideiton su sarukya kiba thoram aduda Bharat ka Amit Kalasta Saruk Yadana Manipur gi folk song bo saktak pa ngamkibi Binita Laishram na khunung isai amasu lanthokna miyam gi pukning chingsin ki thoramaduga mari lenena ining thau leisemba sana jawbana makhatana hai miyoi bai koina World Environment Day nimit khaktada environment bu nungsiba uwa thabana mahausa gi khalkan bangamloi aikoina thariba ujar singa si hawhanba yamna maru oi mafam khaladana environment day gi thoram pangthokpa duka amuk chingpa turen sing manghanduna mahausa gi khalka helakpa se yamna laibak thibani maite ekoi gi ipa ipu sing asi mahausa gi khalbu ngakchaba umang wamang bu ikai khumna zabani miyoi singni ipa ipu singna chacharakpa khongthang asi ngasi gi mirolna ikai khumna baga lonena tung inba mathau tai haina su fongdokhe ngasi thoramadada iningthau leisemba sana jawba angom ningthau poireiton yauna kanglei khunung isai chawkhatna bagi punfam ama oigadoriba mafam adada u pambi sing thakhe Pudimagse ito tasena kogi nungaiba unsi mahing ama nungaiba dumba ireba ama nungaiba male ama unsi harigati koi biku pudimag ako World Environment Day se ito pangkukutan kogi de dunate yembiyo ay satu hanggar de duni sida kogi lagi basing simsi kogi ramna hena kogi padan uwa ho basing suyawi ho daba mayam suyawi adudagi side na to na do Manipur mafam atay dasini yengbiyo kogi sing pat turel kaya mama ito nga si manghalapa akoy miyo ga semo ndadi paini phataba kogi laiba akoy su sama khalamani adu sama yam leibis paini phataba sa se akoy maram de akoy na phataba si kay gi haba to akoy da khandaba ngambagi akoy gi reasoning power ba digawi adu masigi reasoning power se akoy stum nasinade isagi nuaina ba khapsinne सागी कानन अब कक्षिन ले फजना होरिबा एकोगी उवा दो एको यामथलदा मदु एकोगी करि हाइनि सिंग थादो मबा अदगी युम सानबा ओइ तंगाई फदबा आइगे दरकार लेबदुदी आई तोबताई अदु नतबा कानन बदा एकोगी मयाम अमा मसी लंगम सिलसु ओदि तोइबा लालसिगी मरुदु को वाली एनवायरनमेंट देश की मरी लेने एकोई सिंग पुनबक मरु पोक्सले